Ja esimene jutt on siin. Tallinnas peetakse Tallinn Open. Nädalavahetusel Saku Suurhallis maadluses. Martin Plaser, tere hommikust. Tere hommikust. Kui palju maadlejaid Tallinnasse kokku sõitmas on? Võiks öelda lausa tuhandeid, et üle maailma tuleb kokku Kristjan Palusalu mälestusvõistlustele pea 1500 maadlejat ja see nädalavahetus peame Saku Suurhallis ühes suurejoonelisema peo, mis saab olema kindlasti Eesti maadluse lipulaevaks. Kui ütle palun, kas see Eesti maadluse ajaloo vaim tänastes noortes elab endiselt edasi? On meil need palusalud, on meil need luurihid tulevikus olemas? No võiks öelda lausa, see nimekiri on veel pikem, et meil on Aabergid, meil on Englased, meil on väiksed Nabid, meil on Hakensmitid, Kleinid, kõik on olemas, et see elab nii noortes väiksemates lastes kui lausas ülelastes, kes väga väikse seas jõuavad juba maadlustrenni. Kui vanalt maadlema minnakse nädalavahetuse turniiril? Nädalavahetuse turniiril kõige nooremad on 6-aastased ja vanemad on 18-20-aastased. No kuule, 6-aastased ei oska ikka maadelda veel. 6-aastased lihtsalt teevad üksisele kõdi-kõdi ja jooksevad eest ära. No 6-aastased on juba päris osavad, et kes on juba käinud 3-4 aastat trennis ja mõni isegi juba 5-6 aastat trennis. Et mulle tullakse trenni lausa 1-aastased. Tõsi, on ühe aastased maadlejad sinu trennis olnud. Ja väga osavad kus juures, teavad juba võtteid ja seda kõike värki. Kuule, kui praegu televaataja ütleb, no jutuks hea küll. Siis tuleb ise tulla kohale vaata. Või siis praegu, näiteks siis praegu. Meil on siin olemas. Vanad poisid meil on. 6-aastased, Rasmus ja Priit ja neid juhendab täna Rainer, kes on neil ka kohtunikuks siin selja taga. Nii, aga palun, härrad maadlejad ja kohtunik palun Matile. Ja tõesti siin need on kaks pisikest noh kasvujärgi, aga hingelt mulle tundub ikkagi suurt maadlejat. No need on ikka päris kisked juba, et teistel on nad irmuks. Ja nad on mõlemad juba võistlustel ka käinud, mõlemad on päris edukad olnud ja kohtunikun on neil täna Rainer sel taustal, kes jälgib siis, et midagi ohtlikku ei tekiks. Samas aga proovib seda matsi käiku nii-öelda edasi viia ja selline see maadlus on, kus mees mehe vastu, jõud jõu vastu, osavus osavuse vastu. Mõlemad siis proovivad üksteist alistada. Maadluses põhiline on see, et sa teed vastasele võtte. Võtte võib olla siis kas kõrgekaarega heide või on see midagi kavalamat. Vabamaadluses võib jala taha panna ja proovid vastase saada sellili. Näed, ja juba läkski Priit esimesena võttesse haarama ja sai Rasmuse Matist välja tõmmata. Aga kumb nüüd praegu punane või sinine, kumb see selle edu sai siin? Praegu sai punane, sai edu sellega, et tegi võtte, tõmbas teise ohtlikus olukorda ehk silda. Aga maadluses on nagu selles mõttes huvitav, et tihti see tundubki kõrvalt vaatajale sellise suure rüselemisena, aga tegelikult on poiste jaoks juba need liigutused kõik koordineeritud, nad on valmis selleks ja nad ikkagi käivad kordi ja kordi trennis ennem kui me neid usaldame võistlustel lasta. Kusjuures Priit ja Rasmus ongi selle võistluse ühed noorimad, eestlastest kõige nooremad osalejad ja poisid on niivõrd tublid, et käivad pea 4-5 korda nädalas trennis. Nii et selles mõttes ma arvan, et oli õige valik, nad on sitked. Ja kuule, ma vaatan ka, mul ütleme, väikele maadluskogemus on olemas, ma ei taha sellest pikemalt pajatada, aga no ma näen ja tunnen ära siin ikkagi väga sellist juba koordineeritud ja oskuslikku kaitset ja rünnet ka. No loomulikult, et poisid on tublid, nad ka eile õhtul harjutasid natuke ja loomulikult väike rambipalavik lõi sisse, aga sellegi poolest tulid neil võtted hästi välja ja praegu see, mis neil üks või teine teeb on tegelikult väga olulise tähtsusega. Üks proovib siis järgi liikuda, et teda ei saaks sellili panna sinises. Rasmus sellega sai ilusti hakkama, õlg oli kogu aeg Matist üleval. Tähendab siis seda, et ta ei olnud täis seljaga kontaktis ja Priit siis proovib teda loomulikult seljatada, mis on üks maadluse eesmärkidest. Teine eesmärk oleks võib-olla see, et koguda võimalikult palju tehnilisi punkte. Ja praegu õnnestuski Rasmusel saada vastu võtte, tõmbas üle jala Priidu, et natuke vabamaadlust ka sekka, et isenesest treenikeskkonnas või sellises vabamas keskkonnas me neid nii väga ei takista, et neil olekski rohkem neid harjutusi, milles nad suudaksid üksteist paremini kontrollida erinevaid situatsioone läbi mängida. See on praegu väikele niimoodi selline väike tehniline paus, mulle tundub, ühel maadlejal on läinud teise maadleja näpp silma korraks, aga ega üldse ei seganud, pannakse kohe edasi. Ei, seda küll, nad on profid, et siin nii väiksed asjad nagu näpp silma neid ei morjenda või väikene
ninarull või ribidesse kuskilt küünarnukiga, et need poisid on tõeliselt nagu tegijad ja omala profit. No, vabandust, kohtunik Rainer, ma korraks siin eksitan, kumb nüüd praegu peal on? Selles mõttes, kumb on rohkem võtteid teinud? Priit. Praeguse seisu järgi kuulutaksid võitjaks Priidu? Jah. Nii, aga sa lähed ise ka maadlema? Ma ei tea, kas ma lähen. Aha, veel ei ole otsustatud, nii et kas minek on no, ta tegelikult teab küll, aga ta tahab seda kõikid ootusi kruvida ja tahab nii-öelda ilma võistluseelse suurema pingeta minna ja teha, mis ta õppinud on. Räägime veel võistlustest ka. Noored poisid, väiksed poisid, nagu me näeme, on siis Matil ja kindlasti oma vahel siis heideldes seal parema selgitavad, kes veel Tallinnas saabumas on. No Tallinnas on saabumas kindlasti Ameerika mandrimaalt USA maadlejad, meil on Venemaa, suurimaks kontingendiks kindlasti ongi meil Eesti maadlejad, Soome, Venemaa, lähinaabrid, Läti, Leedu, Rootsi. Kohal on juunioride ja kadettide vanuseklassi paremik pea 20 riigist, oodata on Euroopa medaliste, ka neid, kes on maailmameistrivõistlustel edukalt osalenud, Eesti meistrivõistluste osalejad ja kindlasti kõiki maailma tugevaid. Ja mis ma tahan öelda, et see võiks olla prelüüdiks võib-olla suurtele Euroopa tasemel Eestis peetavateks tiitlivõistlusteks. Martin Laser, suur aitäh tulemast. Täna noorhärad jäävad siin veel oma matši lõpetama, aga nädalavahetusel nii siis on 28. kuni 29. märtsini Saku suurhallis suur Tallinn Open, Kristjan Palusalu noorte maadlusvõistlus. Kellel endal Matile asja ei ole, siis kaasa elama põhjust kindlasti minna. Jah, ja vaata, milline on siin meie poiste medalis. Uhke saak siin juures veel lisaks kõigele. Suur aitäh teile täna hommikul tulemast, jõudu jaksu ja maadluslusti nädala vahetuseks meil nüüd.